kogono tongo buino subama tongkhe kaitor bonono chubanai buino hamjangma tongkhe kaitor bonono chubanai au chaya chuya rokni ganao khe basanai rokno sabose khaphuya tong abo haikeno mangphile kasai phaikha 48 korong chora amchani borom gonang Poritus Deborma yakheba Tripura mothani warrior hinibo sinijagai tongo abo haikeno tini cha salo belai kha gonang maya gonang khe 48 korong chorani korongni thayo Kanchan chora bisibai khobjak Hajaradon kami bai company parao bini sakthar mungbai kisasek mukhung chuknai rokni arni ri thumthumoi kisasek mukhung chukya lukorokno ri bagai rufaijakha botai bo sawi khnarikha tongmungno kebo I chukya Tripura sarokno khairogoi tongkhe bini yaktei phano korongoi subai mano hnei kokduk number angkha 6909995556 ORF ni company parao chung thaike mia chung jeri thumuina hamani o jaga bolok belai nangmani bai nukha seklai jon halaike borok do beparia borok no teibo tubiri phaino boskangni sabab ke borok bahake khushi khena halai mani bai angbo khushi no tamkhai boskang salo borok no teibo tubiri phaino ko gang sai toknai Ambai jeri nai rokno tai nahanai rokno bo paithlaya bobo kamiyo tini bagta tini puilao chung thangka Kanchan chorani Hajaradon para Hajaradon para war kasang khaino nahalaikha belai borok bangmani bai oro kisa seglai rokna halai mani nukha jak boskang salo borno ebo tubiri phayanang oba haike seglai nahalaya oi borok kasang khaino nahatuni ang borno ko Orang lukuroni borok tamo nangkugui tongmani haike ni belai keno nangkugui tongmani nukjak ha awon jagino borok seglai pile kena halai mani nukjak belai kha thamom harumon ya phainai salogo norok nungbai tebo kurungjak ro tangambe ke bagjamani haike ba tongo aba haike bangmara hamara botongo borno bangtei sari nai